The Basotho people's military prowess is well documented and a national pride. Among them was a young warrior named Seqha. Seqha made history as a hero in the village of Dinakane, thanks to his incredible lucky streak, strength, and passion. In this great village of Dinakane, the sun rises every morning, but the moon has many faces. This is how Seqha becomes a man, by sharing his light with Dinakane during the darkest nights of the new moon. Bari ine re. Batho bana ha ke ba gole bana. Ke a belaela. Ba nyatsa fela go ba tseba gore mo re kopanang e tla ba santja le katse. Ibile ha ba lo wela matweng kwa. Seqha. Go ba matshwafo. Batho bana empa ba etsa motlae. Sisi pelo mafisa. Wana o hana ho bona fela batho ba o swaswitse. Kgalefo e kana molato. O bua fela jwalo ka le watla wena. Batho bana bang antsha phoko. Moholo wena. Nna ke kena kae mo jwale? Wa tseba keng? Ga o hana le nna. Ke tla ba ruta batho. Ke mokwena wa mokotedi nna. Ho nahana ha se o tseba. Theko hloma eka wa ntseba athe wa ithetsa. Ke tlo mmontsha tosa le mmadinyane. Botebong ba hae le yena dikeledi wa tseba hore ha ke le kwalala monna. Ba tlo bona kaofela mmoho le metswallenyana ena ya hae. Ka molala tladi ya ikgantshang o tla fumana sentse a ikentse mmapo. Ka ba kwena ba ntswetseng nka se thefuli maikutlo ke se rathana sena se theko. Ngwana moshemane ke petswa majweng. Ke mokwena ye motona nna. Gwaolla ka kgetsing o re laole. Hlaisa makgabane a hao. Kapa o mpshe fela e dulang e phuphumisa masiba o sena ditaba. Bathong, monna Theko, o bofelletswe ke ditaba mo. Tlhwara monna re bone. Ke ya kae ka dipuo? Ha ke na nako ya ha wena monna. Yeba. Ibile bo dikeledi ke bane ba hlahale kgalong mane ba tswa sedibeng. Ke batla a mphe metsi ha feta mona ke ngobetse nthane. O tshaba makgarebetse? Theko monna. E le hore ke nnehelletswe ka wena monna. Taba ya ka e bonolo. Haeba o fela o hlaile o fupere Mahakoe ao a Mahlano, mme o bile o na le matla a sa tlwaelehang ke hona. Ha re bone ntate. O risa letsatsi re bone. Ha o ka phethisa, ke a o hlapanyetsa nka o bitsa kgosi ya ka hang fela. Re botleng ka lehlaso le leng he banana. He, re bulele tsela ya malome ka Matlali re tsebe ho tsisa menahano. Ho yena wena Mmathabo. E seneng le tla le fela boqapi bona baka. Ha ho tse fumanwang ditunositse banana. Iyo, bo dikeledi motho. O batla re bine ha wena o batla. Ke mpa ke ikopela morethetho re tsebe ho fokotsa bolelele ba leeto la rona. Ha e lwetse, re teba maikutlong ha monate. Re sa natse le batama la motjheso le boima ba metsi. Ske wa tebisa kepi he mmanyeo. Wa tseba ke ga ke be re timane ka pino. Ke eng bothata? Dikeila ka imetsa motho ka mantswe hampe le ha ile boswasa. Ya be ke qekisa sedimo sa lona. Le tle le lata botebong ba pelo. Ka nnete. Jamma wena. Ema mo magare. Dikeledi. Hona le seo Seqha a ratang ho bontsha sona. Taba hao ke bokae ha le hantle Theko. Butle lona ban, tloelang ho lwana. Hai, ha re bone. Tate Mahakoe. Bashanyana bona ba tletse ke papadi hore atchiki wele Ha re bone re tso roela tseleng. Wa tseba Theko ke ntshunya gare hampe. O le qophe jalo ka monwang hara bosiu. Halala Seqha. Ga re be ha o ke o ya tale. Ka mogho le ratang ho shejella ka teng. Ha re boneng he. Di hlongketsang. Kapa batla re go le dinkgo go shebelle re iketlile.
He, O batla hore e tlebe molato wa ka o fihla kwa metsi a digeile ke lehole. bitsa he. O kwalle eno a sa felleng molomo. Hana o no thwe re tlo shebella eng mo? Jo! Le ka hape, iphapanyetse marata ana a se o ferekanya. Ha re yeng pele le senyang kwa mobung. Ena papadi ya se tlo fela hona tjena. Ha re tsamayeng, re bitseditswe masawana fela mona. Ao banna, pele o thulame. Batshehetsi ba hao ebile ba o ngadile. Seqha, O hopotse nane re bua kang. Tjhe. Iyo! O tswile ka lefeda ka jeno kwena. Ha ke a bolela o tsamaya ka beso. Mme, butle le wena. Motho ha a sa tlameha hore qobatjana. E seng kana kwena haka. Haeba ke yona ke fumanang nako teng. O ha o tjho. O fihla hantle ke sa tswa lokisa dia ka baleng. O tla nka segwathata sa bohobe o etse bofao. Hanna, ke maoto a matle he. Eya. A ke wena o gwada badimo. Be, wa ba wa nkgopotsa. Zwa ka zona. A ke re dule fatshe pele. Ha re tshware legala kwena. Taba ena e kgwadi e kgwatsana. O mpitsa ngwana hloho ya badimo hobane e le polelo fela kapo mme hona le seo o mpatelang sona. Ao basadi. Ka tla ka ikenya tshutsu dinaleng. Mme, ke kopa o nqaqisetse tsela eo tlhaho ya ka e etsaetseng ka yona. A tla ka le bona ngwana Mazia. O di kgokolotsa ka ena le tse kgobo. Hanna, potso ya potso fela motho o sa ka tswa mokola. Ke botsa fela hobane ke ipatlela lesedi. O se ke wa bapala ka ditaba. Tlohela ho ka seso ka magapa. Sephuja se tswe boladu. Hanna, hau! Ka jeno theko ke a nqophelletse a nqobella ho paka matlaka ka ho bitsetsa majwe letsatsing. Ra boha, ya re ha o sena letho le etsahalang, yena mmoho le serankana sa hae ba ntlepa ka ditsheo. Ke a utlwa jwale. O ipotsisa hoba o batla ho bua seo o leng sona. Nna ke itseba ka seqo. Haeba o rialo, o hlokofalletse. Teng haeba maqhekwana ao e ne le baloi. Ebe ha ona letho le mohlolo ka nna. E bang ba o loile ka newe ntle hakaka. Hore ba o file lefa le sa boleng. Ke a utlwa. Mpolelle he. Ho tloha tlhahong ya hao. Ke ithutile dibopeo tsohle tsa hao. Ha ke o kwana hloho ya badimo. Ha se polelo fela. Empa o tshwanetse ho ipatlela ka hare wena botebo ba pelo le maikutlo a hao Seqha. Hore da ha batswe a lefatshe a ka khutsa kaofela. O tla no itseba hore na o mang. Mme, ke bile moshanyana, ka bolotswa, ka ba monna. Ha jwale ke molaodi e moholo wa mabotho wa morena. Jwale go ntshaletseng ko go fela ke rae mo re tshwana. Tsena tsohle ke a di utlwa kwena. Hanke hore na o so fela o na le boiphihlelo bo khotsofatsang tseo modimo a o reretseng tsona na. Sheba mona pitso, ke tla o bula lehata lena moya o phutlele. Ke a tseba hwa mokola ha o bua tje o bolakatsa ho nkakasa. Ke o bitsetse abuti Theko. Ga Mahakoe. O ga Mahakoe ke ma. Ha ela ntle wena le Theko le lowe kana. O ithusitse wa ba molelele. Hoja o ne o le mogutshwanyane, ho kabe ho hlakile gale hore o thokolosi. Nkhono ba pepisitse mme ne le dinowe. Ha ke motho fela makgetha bona dineo tsaka. Abuti bo,
Ya ba ba reng ka sekama bonkgono, wa hlaha o fupere majwana a 5 a sekama ngwanabo. Re phethela tshomo ena ya tswalo ya hao. Empa o nnonya maikutlo fela. Ke a tseba batlong a hao ke se babatso. Ho lokile monna, nna ke rata fela ho ipapalla le wena. Ke a utlwa monna Seqha. O iphethile. Tswelang pele le shebe hodimo ha le sa kgolwe. Seqha o beile dinaledi marung. Ba kae basomi? Ha ba ithahise he, ba neng ba bua ka mantswe a phefa. Ba kae jwale? Ke Seqha nna, lehlatsa la go hlaha ka letsatsi la monene. Chakaza hao di kenzenta tsa semana badula basuana le wena he mushana matla ana ke hao ngwana bo sekama o khantshitse lefatshe me maboto a bona Seqha le Mahakoe ya Mahlano Hela majwe hodimo habedi hararu li hodimo lena kila haubo itute ka pele o se sale morao helele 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 Chava samoroba lavaleya letswele lavaleya amokupetsa Mahakoe ya mokupetsa ya mofa matla khanya ya mofa matla samoroba setšhaba samoroba lavaleya letswele lavaleya amokupetsa Mahakoe ya mokupetsa ya mofa matla khanya ya mofa matla